coquet et coquelicot. Un nouvel exemple de l'ascendant, de la supériorité que la langue populaire sait parfois prendre sur la langue académique. Initialement, en ancien français, le coq se disait jal, descendant direct du mot latin gallus, terme aujourd'hui disparu du dictionnaire, sauf pour le mot savant de gallinacé. C'est qu'entre-temps, le langage courant a inventé un autre mot, celui de coq, qui n'est pas autre chose que la contraction de cocorico, terme dont la sonorité rappelle, imite le chant du coq au lever du jour. On trouve les premières traces écrites de ce nouveau mot en 1395. Le coquelicot, pour sa part, s'appelait initialement le coquelicoq, fleur d'un rouge éblouissant qui pousse en bordure des champs de blé. La langue populaire l'a nommé ainsi parce que sa couleur rappelle la superbe crête du coq. On peut aussi évoquer la maladie qui s'appelle la coqueluche. Son nom pourrait venir du fait que le patient souffre d'importantes quintes de toux. Il tousse un peu à la manière du cri du coq. Terminons par coquet, mot plus utilisé aujourd'hui dans sa forme féminine de coquette. En ancien français, le coquet était tout simplement un jeune coq. Est-ce en étudiant son attitude dans la basse-cour face aux autres animaux, ou plutôt en analysant son caractère? En tout cas, l'usage courant n'a pas hésité à user de la métaphore pour faire glisser le sens du mot coquet et désigner celui ou celle qui veut plaire, qui a le désir d'attirer en plaisant, à la manière du coq qui se dresse sur ses pattes et lève haut la tête pour se faire remarquer. Étonnant voyage dans le temps que celui que nous a proposé aujourd'hui ce coq Orico.